neko u moje prozore. Ko to lupa, ko to mene budi svako jutro kad zora zarudi. Shvatila sam jednog dana i sve mi je bilo jasno. To komšija mene budi, ima želju da me ljubi. Kad se sunce na istoku javi, komšija se pod prozor pojavi. Baci kamen, a ja puna sreće. To komšija na posao kreće. Izaći ću jednog jutra da ga pitam šta to znači. Dokle više da me budi, što me jednom ne poljubi. Sačekat ću s posla da se vrati, pozvat ću ga na kafu da svrati. I tada ću srce da otvorim, jasno ću mu reći da ga volim. Znaće tada šta osjećam, prići ću mu jako blizu, ako me tad ne poljubi, nemoj više ni da budim.